Ruth dal khat kan kau hna lai. Caang khat in caang hra ka rel lai. Ruth dal khat caang khat in caang hra. Biaceihtu hna nih an rak uk lioah khan ram chungah cun mangṭam a tlung i Judah ram chung i Bethlehem khuami pakhat cu a nupi le a fapa pahnih hna he tiah Moab ram i pem awkah an kal. Cun mipa a min cu Elimelek a si. A nupi min cu Naomi a si i a fapa pahnih hna min cu Mahlon le Khilion an si. Judah ram chung Bethlehem khua i Efrath mi an si. Moab ram ah cun an va kal i khika an va um. Sihmanhsehlaw Naomi va Elimelek cu a thi i amah le a fapa pahnih cu a roh hna. Cun Moab minu kha nupi ah an ṭhit hna. Pakhat a min cu Orpah a si i a dang pakhat cu a min ah Ruth a si. Khika kum hra tluk an um i Mahlon le Khilian cu an pahnih in an thi i cucaah Naomi cu a fapa pahnih hna he a fapa pahnih hna le a va nih khan an roh ai. Cun a fapa le nupi hna he khan tiah kir ṭhan awkah Moab ram khan aa thawh. Zeitintiah Bawipa nih a mi kha a len cang hna i rawl a pek hna ti kha Moab ram chung khan a theih. Cucaah umnak hmun khan a fapa le nupi hna he khan aa thawh i Judah ram i kir ṭhannak lam ah khan an kal. Sihmanhsehlaw Naomi nih a fapa le nupi pahnih hna kha a thawh hna i, Va kal cang u, nanmah le nan nu le inn cio ah khan va kir cang u. Mithi hna le keimah cungah nan tuah bantukin Bawipa nih nan cungah zaangfahnak tuah ve ko seh. Cun nan pahnih in va inn tangah khuasaknak nan ton khawh nakhnga Bawipa nih zaangfahnak in pe ko hna seh, tiah a ti. Cun a hnamh hna i nguingui thlak in an ṭap. Cun annih nih amah cu kan kir lai lo, nangmah sinah na miphun hna sinah kan kir ve ko lai an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah hin dawtmi hna Ruth nunnak hmang in tuzan ah nun cawng ve hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ruth dal khat caang khat in caang hra kan van relmi ah khan zeidah kan hmu ti si ahcun Elimelek timi pa le a nupi Naomi kha kan hmuh hna i anmah cu Bethlehem khua ah mangṭam a um caah a fapa le pahnih hna he tiah hlanlio Israel ral a rak simi Moab ram ah khan an rak kal. Cuka ah cun kum hra an um hnuah chungkhar i pa bik a simi nih khan a thih tak tik hna ah khan ngaihchiatnak fakpi kha an cungah a rak tlung i Naomi cu nuhmei ah a rak i cang. A fapa le pahnih hna nih cun Moab ram i a ummi kha an ṭhit hna i pakhat a min cu Orpah a si i a dang pakhat cu Ruth a si. Ngaihchiatnak cu a hung tlung ṭhan ciammam i a fapa le hna zong cu an thi ve i atu cu Naomi lawng kha nuhmei ah a cang ti lo i Orpah zong nuhmei ah a cang lawng si lawng Ruth zong nuhmei ah an si an pathum tein nuhmei an si. Naomi zong nuhmei si, Orpah zong nuhmei si, Ruth zong cu nuhmei an si. Dawtmi hna, nuhmei an si lawng si loin fa ngei lo an si. An pathum tein fa an ngei lo. Nuhmei lawng an si lawng si loin fa an ngei lo. Cu tikah Naomi nih Bethlehem i kir ṭhan dingah bia a khiah. Naomi nih bia a khiahmi cu Bethlehem i kir ṭhan ding ah khan bia a khiah i cucaah a fanu le pahnih hna cu a timi hna cu nanmah le nan chungkhar nan nu nan pa le nan miphun sinah khan va kir u tiah a ti hna. I ka zawn tiah hin caang hlei khatnak te hi ka van rel lai i sihmanhsehlaw Naomi nih ka fanu le hna kir ko u zeicahdah keimah sinah cun nan kal lai nan va ding caah ka paw chungah fapa ka ngeih ti ṭung hnga lo ka hin Naomi nih a fanu le hna kha a timi hna cu kir ko u a ti hna. Kir ding kha a fial hna. Kir ko u. Zeicahdah keimah sinah cun nan kal lai? Nan va ding caah ka paw chungah hin fapa ka ngeih ti ṭung lo. Caang 12 nak va kir ko u ka fu ka fanu le hna va kir ko u va ngeih awkah ka tar tuk cang. Ruahchannak ka ngei rih tiin tuzan hmanh an va hei ngei in fapa hei ngei hna ning law nannih nih an upat tiang nan hngah hna hnga maw? Va ngei lo in maw nan um ko hnga si hlah e ka fanu le hna nanmah caah hin ka ngeih a chia hringhran ko Bawipa kut cu keimah doh awkah cun pei a chuah cang fam cu tiah a ti cun ngui ngui thlak an ṭap ṭhan Orpah nih cun a pi cu a hnamh sihmanhsehlaw Ruth tu nih cun aa tlaih peng. Ka hin Ruth nih a fanu le hna cu nan miphun sinah kan va kir u tiah a ti hna i Orpah cu a kir. Sihmanhsehlaw Ruth tu cu zumh awk tlak tein a um. Orpah tu cu a kir sihmanhsehlaw Ruth tu cu zumh awk tlak tein um. Hi kan zoh hmanh u law dawtmi hna Orpah le Ruth hi an tonmi thil ai khat bak. Hi ka hin thil an tonmi ai khat bakmi nu pahnih kan hmuh hna. Cucu Orpah le Ruth kha an si i an tonmi ai khat bak an vale nih an roh ta ve hna. An tonmi ai khat. Sinain dawtmi hna an tonmi ai khat ko nain lam ai dang tukmi an i thim. An tonmi ai khat tuk nain an i thimmi lam cu ai dang taktak. Nifatin te duh thimnak kan nei peng. Kan hmai an duh thimnak a um peng. Na duh thimnak nih na hmailei bia chim te lai. Dawtmi hna nifatin te duh thimnak kan nei. Kan hmai an nunnak le thihnak. Kan hmai duh thimnak hi um peng. Nihin i nei thimmi nih hin hmailei na nunnak hi bia a chim te lai. Ka zawn thil sining a tongmi pahnih an i khat bak an vale nih an thih tak ve hna i an vale nih an roh va ve hna sihmanhsehlaw dawtmi hna lamdang tuk kha an i thim i Orpa nih ai thimmi cu a hngalhmi lamkal kha ai thim ko a hngalhmi lamkal kha ai thim Sinain ka hin zoh u law cu a hngalhmi cu a mi hna sin i kir kha si ko mu. A mi hna sin i kir kha ai thim. Cucu Orpah kong kan theih a hmanung bik si. Mah pinah kan thei ti lo. Hi pinan Orpah timi min hrimhrim hi Bible ah kan hmu ti lo. Cucu Orpah kan theih a hmanung bik a si. Nain ka hin Ruth tu nih cun mah zawn ruah lonak lamkal kha ai thim. Ruth tu nih cun mah zawn ruah lonak lamkal kha ai thim. Ruth nih ai thimi lam cu zumhnak lamkal kha ai thim, toidornak lamkal kha ai thim i dawtnak lamkal kha ai thim. Cucaah zoh hmanh u law Ruth cu khoika dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Biakam Thar ah Matthai ah Ruth timi min kha kan hmuh ṭhan. Ka van nolh rih la mu. Orpah tu cu a min Bible nih a ṭial ti lo. Hihi a donghnak a min kan theih si. Sihmanhsehlaw Ruth tu cu a donghnak a si lo. Khoika dah kan hmu ti cun Matthai nih a min cu a van ṭial ṭhan ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Ruth nih ai thimmi cu dawtnak lam, tangdornak lam, zumhnak lamkal kha ai thim. Van ruat hmanh u law Naomi hnuzulh awkah a innchung khukhar kaltak ah a poi chia bak lo. Naomi hnuzulh awkah a innchung khukhar a miphun a ram a nu a pa kaltak kha a poi ah a chia bak lo. Zeihmanh ai donhter lo. Zeihmanh ai donhter lo. Hei tuak hmanh u law Naomi zulh timi cu zeihmanh taksa len cu ruahchan ding a um bak ti lo cu aw. Zeihmanh ruahchan ding um ti lo cu nuhmei a si ko mi zulh cu tuak u law zeihmanh khi taksa le in cun ruahchan dingmi um bak lo. Khattelei kan chim si cun amah tu nih khin a pek dingmi khi si cang. Hika hin zaangfahnak tein ka van rel lai i caang hlei ngan caang hlei ruk te kha ka van rel ṭhan lai. Ruth dal khat caang hlei ngan caang hlei ruk. Cun amah nih, Zohhmanh, na va unau nupi cu amah miphun le a pathian hna sinah a kir cang. Nang zong na va unau nupi cu zul in kir ve tuah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah i ṭhen awk le nangmah zul lo i kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Zeicahtiah na kalnak ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai i na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khi ka ah cun an ka vui ve ko lai. Pathian nih cu bantuk in ka cungah tuah seh law tam deuh zong tuah ko seh. Thihnak hmanh nih nangmah sinin ka ṭhen ai kun, tiah a ti. Cun Naomi nih amah sinah kal aa tim hrimhrim ti kha a hmuh tikah zeihmanh a chim ti lo. Kain te dawtmi hna, Naomi nih cun Ruth kha zoh khi, na va unau nupi cu a kir cang khi, nang zong kir ve tuah, tiah a ti. Nangmah i ṭhen awkah ka lem len hlah, a ti. Nangmah i ṭhen awkah hin ka lem len hlah, tiah a ti. Ka zawn ah hin Naomi nih khan Ruth kha zulh a ka duh taktak hnga maw ti kha a hneksak peng. Kan zul la timi hi a ka lawng si hnga maw, zulh hi a ka duh taktak hnga maw timi kha Naomi nih khan Ruth kha a hneksak peng i a hnu ah cun lungtak tein a chimmi a si ko ti a hngalh tu cun zeihmanh a chim ti lo. Phundang in ka chim ahcun dawtmi hna, Naomi sin i kal ai timhmi pakhat khat hmuh dingah a kalmi si lo. Ruth nih Naomi sin i kal ai timhmi hi pakhat khat hmuh ai timhmi a rak si lo. Kei cu vawlei mi bantuk ka si lo ti kha a hngalh Ruth nih. Kei cu vawlei mi bantuk ka si lo, ka pek khawhmi caah hin hi ka ka um ti kha a chim duhmi cu si. Pek awk tu ah khan Ruth kha mu Ruth nih khan Naomi a zulhmi cu Naomi sin pakhat khat hmuh awkah khan a zulhmi si lo, amah nih pek awk tu ah khan a zulhmi a si ti kha Cathiang nih fiang tein a kan hngalhtermi cu si. Kha dawtmi hna, a tang ka van rel rih hmanh lai mu. Caang hlei kuan caang 20 kha ka van rel rih hmanh lai. Cucaah Bethlehem tiang in an pahnih in an kal. Cun Bethlehem an phak tikah anmah ruangah khuapi in an tuai ur i nu hna nih cun hihi Naomi kha a si maw tiah an ti. Cun anih nih annih cu Naomi ka ti hlah u, Mara ka ti u, zeicahtiah Lianngan Bik nih kha ngaingai in ka cungah a tuah cang. Khat tein ka rak kal i Bawipa nih kut ro in a ka kirpi ṭhan. Bawipa nih a ka hrem i Lianngan Bik nih ka cungah harnak a tlunter tikah hin zeicahdah Naomi nan ka ti tiah a ti. Ka ruahmi cu Ruth hi tuchan minung bantuk siseh law tuchan minung ka ti ko la mu olnak in Ruth hi tuchan minung bantuk hei siseh law cu hi Naomi nih a chimmi bia ruangah hin okay, a rak i let khomi si a pi Naomi zu hi ai let khomi si khatalei ka chim cu zeizong vialte ka miphun ka nu ka pa ka chungkhar vialte kaltak in ka hei zulhmi cu maw zei ruang dah amah le mah cu Naomi ka ti hlah u Mara ka ti u ti cu ai ti ti in khin tuchan minung hi rak si sehlaw a rak ruah khawh tuk hnga ti kha ka chim duhmi si mu. Tahchunhnak ah ka hei chim ko lai i kan fale hmanh nih tlawmpal te an lungtlin lonak te an chim hmanh ah khin nu le pa kan ngaihchia ngai cu mu. Ma tluk ṭha tuk in ka zohkhenhmi hi ka fa hi a lungtling lo kan ti i kan ngaihchia ngai cu mu. Hi kan Ruth nih zeizong vialte kaltak in a pi Naomi a zulh na Naomi nih khin aw hi mu Ruth nih a ka zulh caah hin kei lawm tuk ti zong ti lo bak in zeitin ti Naomi hong ka ti ti hlah u, Mara hong ka ti u, zeicahtiah Lianngan Bik nih kha ngaingai in ka cungah a tuah cang tiah a ti. Dawtmi hna, zeidah ka chim duh? Hi ka hin Ruth cu tuchan minung kan lungput hi ngei sehlaw nangmah ruangah zeizong vialte ka kaltak. Kha zei ruang dah mah bantuk bia cu na chim ti in ti lungfan i lak khawh si ti ka ka chim duh bia si mu. Nan Ruth cu tu chan minung bantuk si lo. Nihin ah hin zoh law na hmuh ko lai cu. Minung tampi nih rian kan ṭuanmi cu hlawh pek ding ca dawh rian kan ṭuan cu. Nihin ah rian kan ṭuanmi cu lahkhah pek lo sisehlaw rianṭuan hi kan i thawh huam la lo cu. Atu i rian kan ṭuanmi cu a taktak le a ngaingai ti ahcun hlawh hmuh duh ruangah hin rian a ṭuanmi kan si. Sihmanhsehlaw hika ah hin Ruth cu ruahchannak zeihmanh um lo tein dawtnak kha a pehzulh peng ti kha ka chim duhmi si. Zeihmanh ruahchannak um lo bakin dawtnak kha Ruth nih cun a pehzul ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Hi tuzan ah kan nunnak ah bia i hal ta hna usih ti kan duhmi hna cu ti Naomi bantuk hin nihin ah hin tuzan ah hin tonmi thil kan ngei cio lai. Mu tuzan ah hin pakhat le pakhat hi kan tonmi hi ai khat cio la lo. Kan tonmi khi ai dang cio men ko lai. Harnak maw, sunghnak maw, pakhat khat maw kan tonmi a um ko la. Fahnak maw, buaibainak na tong men kho ko. Dawtmi hna, zei bantuk na ton hmanh ah na tonmi nih an uk sual maw? Ka han Naomi a biachim kan zoh te a tonmi ai ukter ti fiang tuk cu. A tonmi ai ukter ti fiang tuk cu. Nihin ah nang teh dawtmi hna tonmi kan ngei dih la vawlei si caah buaibainak maw fahnak maw ngaihchiatnak maw kan ton ko lai nan na tonmi kha ai uktermi na si ve sual maw ti kha tuzan ah pumpak cio zong i hal hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha. Ruahchannak a um lo keimah ca cun ruahchannak a um ti lo ti bantukin biakhiahnak na tuah sual maw? Zaangfahnak tein Korin cakuat pakhatnak van kau ta hna usih. Korin cakuat pakhatnak. Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 13 ka rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 13. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiang in tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong kha an serpiak hna lai. Zeitinti tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong kha an serpiak hna lai ti. Dawtmi hna, Pathian cu zumhtlak a si. Kan Pathian cu zumhtlak a si. Tukforhnak na tong maw? Cu tukforhnak nih cu an tei lai lo. Pathian fa hna, tukforhnak na tong maw? Cu tukforhnak nih cun an tei lai lo. Asinain luatnak lam tu kha Bawipa nih cun an hmuhsak lai. Ka hin dawtmi hna, Ruth dal hnih kha ka van kal cang lai. Ruth dal hnih caang khatnak ka rel lai. Cun Naomi nih cun a va rualchan Elimelek chung mirum ngai rualchan pakhat a ngei i a min cu Boaz a si. Cun Boaz Cun sorry, Bob Mob mi nu Ruth nih cun Naomi cu a thawh i lo ah va kal ning law a rak ka zaangfahtu paoh sinah famua ka va sua lai tiah a ti. Cun anih nih va kal ko ka fanu tiah a ti. Caang hnihnak te kha ka van nolh ṭhan lai. Cun Moab mi nu Ruth nih cun Naomi cu a thawh i lo ah va kal ning law a rak ka zaangfahtu paoh sinah famua ka va sua lai tiah a ti. Cun anih nih va kal ko ka fanu tiah a ti. Ka zawn tiah hin zeidah chim ka duh ti si ahcun ti Ruth nih hin a tuah khawhmi te a tuah. Ruth nih hin a tuah khawhmi te a tuah. Cucu lo chung i rian va ṭuan kha si. Ka hin Ruth cu a ṭhu sawhsawh lo. A um sawhsawh lo. Ruth nih cu a tuah khawhmi te kha a tuah. Cucu lo chungah va kal i rian va ṭuan te kha si. Ai nautat lo. Ai nautat lo. Kha. Dawtmi hna, zumhnak in kar khat na kar tikah hin Pathian nih amah leikap i a tuah dingmi khi a tuah ve la ti philh hlah u. Zumhnak i kar khat na van kar tikah khin Bawipa nih amah leikap lawng in a tuah khawhmi thil um ve cu. Mah kha a tuah ve la ti philh hna hlah u sih. Kan zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun caang thumnak ka van rel lai. Cucaah aa thawh i a va kal i rianṭuantu hna hnu ah khan famua cu a va suak. Cun Elimelek chung a simi Boaz ta a simi lo ah cun a va phan sual ai. Cun zohhmanh, Boaz cu Bethlehem in a ra i rawl ṭuantu hna sinah cun Bawipa cu nan sinah um ko seh tiah a ti. Cun anih nih Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah an leh. Cun Boaz nih rianṭuantu a zohtu hna a sinum sinah cun mei hi mi zei ngaknu dah a si tiah a ti. Cun rawl ṭuantu a zohtu hna sinum nih cun Moab mi ngaknu kha a si. Moab ram in Naomi he a rami nu kha amah nih hin zaangfahnak tein rawl ṭuantu hna hnu ah hin fapa lakah famua ka suatter law ka pumhter ko tiah a ti. Cucaah a ra i zingka tein atu tiang a ṭuan lengmang tlawmte hmanh i din loin tiah a leh. Ka hin ka van nolh ṭhan ko lai. Ruth cu a tuah khawhmi te kha a tuah i cu a tuah khawhmi te cu lo i va kal i famua va suat te kha si. Dawtmi hna, zumhnak in kar khat na van kar tikah khin Bawipa nih amah lawng nih a tuah khawhmi thil kha a tuah ve te lai. Tuzan ah biahal kan duh hna. Atu hi buaibainak he na um men lai. Atu hi lungrethei he na ṭhu men lai. Atu hi buaibainak he na ṭhu men lai. Atu hi lungretheihnak he na ṭhu men lai. Atu hi fahnak he na um men lai. Atu lio te ah hi mu. Na tuah dingmi a um ti hi na hngal maw? Na tuah dingmi a um ti hi na hngal maw? A cheu cu ah ka buai tuk zeihmanh tuah awk ka thei lo kan ti cu mu. Ha ka lungre thei tuk zeihmanh ka tuah hom lo. Tuah dingmi zeihmanh ka thei lo kan ti nain dawtmi hna na tuah dingmi a um. Na tuah dingmi a um. Cucu na thei maw ti kha chimh kan duhmi hna cu si. Na tuah dingmi a um. Dawtmi hna, na tuah dingmi a um. Cucu na hngal maw? Philh hlah Bawipa cungah ai hngat dih lo. Atu ah hin tuchun ka chim kha si. Zei thil kong hmanh ah lungre um hlah. Thla nan camnak Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm ten hal zungzal cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chung nan lungthin cu him tein a chiah lai a ti cu mu. Cucu Bawipa nih a kan kamhmi si nain na lungretheihnak kha thlacamnak Bawipa sinah na ratpi ve lo ahcun Pathian daihnak cu zeitindah na thinlung ah cun a um khawh ve la? Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa cungah ai hngat dih lo. Nangmah cung zong ai hngat dih fawn lo. Na nangmah leikap a um i Bawipa leikap a um ve ti kan philh lo dingmi hi a biapi tuk. Kanmah leikap i tuah dingmi a um ve timi hi kan philh lo dingmi a biapi tuk. Cucaah cu atu hi buaibainak hi na um men lai nain na tuah dingmi nei thei maw ti chim ka duhmi cu si. Na tuah dingmi a um ko. Na tuah dingmi um ko. Thlacamnak tlang ah khan kan nu pakhat khi a rak ra cu a rak ra i mengku a ka ti hawi ka ti le kei hi thlacam ca ka duhmi a tam tuk atu lio hi kan buaibai tuk le thlacam ca ka duhmi a tam tuk a ti le a ṭial le a tam taktak. Mah lio cu telephone in registration tuah hlan khi si le catlap khi si le ta ko u catlap pakhat nih a zat lo pahnih si ka buai tuk le tuah awk ka thei bak lo ti le a ṭial thluahmah le pastor nu sinah ka va kalpi le a zo i Laica ṭialmi kha siavel nih kha mirang holh in a leh i mirang holh lehmi kha Korean an van leh dih. Mah kha khan cun tlavruk ah i chuah ding. A van rel i a zoh ka va ṭhutpi cu mu a zoh i pastor nu cu buai cung an a lu hitin ai kheuh le tu awk hi ka thei bak lo i tu awk hi ka thei bak lo i pastor nu nih a zoh le na tuah dingmi na thei maw ti thei hlah ti pastor nu nih ti cu mi hi maw keimah nih kan campiak la ti mi hi vialte maw keimah na ka camter la ti la aw ti no ti nangmah nih na cam la ti nikhat a ra ding nikhat chun hlan rat ei timi cu zarh hnih bak a umter. Ziah Hi vialte thlacam dingmi chun hlan um lawng nei tim a ti. Hi vialte thlacam dingmi hi ti lo aw nanmah camter ding si ko a ti. A a si lo. Nangmah nih na tuah dingmi si ti. Nangmah bak nih na cam dingmi si. Nangmah bak nih na tuah dingmi si. Ti thla a cam i zarh hnih na um la ti. Zarh hnih na cam la ti. Dawtmi hna, tuzaan an buainak hi nan um men ko lai e. Na tuah dingmi na hngal maw? Na tuah dingmi na hngal maw? Na tuah dingmi a um timi kan philh lo dingmi hi a biapi tuk hringhran. Zoh u law, hika zawn ah hin ti dawtmi hna khuaruahhar tuk simi cu mu Bawipa cung han zeizong vialte ai hngat dih lo nangmah cung zong zeizong vialte ai hngat dih lo i hi kan Ruth cu zumhnak bak in lo chungah a va kal i rawl a va kawl i cu hnu a cangmi thil te kha khuaruahhar tuk si. Zumhnak in kar khat a van kar te ah khan Bawipa nih amah lei kap i a tuah dingmi kha a van tuah colh ve. Cucu Boaz he i ton dingmi kha si. Boaz he tonter i cu hnuah Bawipa nih ai timi cu David tefa in kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ding tiang kha a rak i timhmi cu si. Kha i bia kan hal tuah hna lai. Cucu Bawipa nih ai tinhmi si. Sinain Ruth kha lo ah khan rak chuak hlah seh law, a tuah khawhmi te kha rak tuah huam hlah seh law, zumhnak in kar khat kar in lo chung rak kal hlah seh law, Bawipa nih a timhpiakmi Boaz kha a tong kho hnga maw? A tong kho hnga maw? Tong kho hlah. Cucaah dawtmi hna, zumhnak kar khat na van kar tikah khin nangmah lei kap in na tuah dingmi na van tuah ve tikah khin Bawipa nih a tuah dingmi khi a tuah ve lai ti kha tuzaan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Kain Ruth cu zumhnak lo chungah rawl a kawl i cun cu hnu ah a cangmi thil Pathian nih a ṭhatnak in a ca thil vialte hmunkhat ah a ṭuanṭimi kha kan hmu. Zeicahtiah lo ah a va kal lio ah khan ti Pathian nih Boaz timi pa he tonter ding kha Bawipa nih a rak ruah cia cangmi kha a rak si. Amah cu ziaza ṭha ngaingai a ngeimi a si i cu lawng hmanh si lo Naomi a rualchan zong kha a rak si timi kha Baibal nih fiang tein a kan hngalhtermi cu si. Kha a mak ngai cu a va kal sual ti cu mu Boaz lo ah khan a va kal sual ti le ti kha cu zong cu Bawipa nih a tuahmi a si ti kha chimh kan duhmi hna cu si. Kha hi ka hin Bawipa nih Boaz timi pa he khan a tonter hna. Cucu Bawipa nih Ruth cu Boaz he an um te lai i David tefa a si dingmi kha an ngei te lai timi timhtuahnak kha a rak ngei i a donghnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a rak si. Kha zeitluk in dah kan Pathian hi a ṭhat. Zeitluk in dah kan Pathian hi a ṭhat. Pathian vel a ngan tuk ning cu ti dawtmi hna ruat hmanh u. Ruth cu tuak u law nuhmei a si cu mu Moab miphun si cu mu sinain kan Bawipa Jesuh chuahnak a hmanmi nu si ko cu. Bawipa nei thim ahcun na hmailei hi ai dawh tuk lai. Tuzaan ah Ruth bantukin zeidang nakin Bawipa i thim ko hna usih ti hi tuzaan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zohhmanh u law dawtmi hna, Ruth cu lenglei in cun a niam bikmi minung rak si. Vawlei lei in cun Ruth cu a niam bikmi bak rak si. Mopmi, rak nehsawhmi, cu ahcun vale nih thihtakmi. Ruth cu vawlei in vawlei mit in cun a niam tukmi kha a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa ai thim tikah cun Bawipa nih a nunnak khuaruahhar in rian a ṭuan. Bawipa nih a nunnak khuaruahhar in a rian a ṭuan. Kha hika zawn te ah hin dawtmi hna Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nihin ah hin zeidah na dirhmun a si? Chimh kan duhmi hna cu Pathian bia kha na zumhnak in na fonh tikah cun ti Pathian nih lam an hruai hrimhrim ko lai. Pathian bia hi na zumhnak in na fonh tikah cun Pathian nih hin lam an hruai lai i atu na umnak hmun hin Bawipa nih umter an duhmi hmun ah an hruai lai. Atu na umnak hmun in Bawipa nih umter an duhmi hmun ah an hruai lai. Zoh u law ka hin Ruth nih mu thluachuah a hmuh tikah a lungput tuzan ah hin van cawng hna usih ti ka duhmi te hi ka van zoh hmanh lai i ti Ruth dal hnih caang hran caang hlei khatnak te kha van zoh hmanh usih law Ruth dal hnih caang hran caang hlei khatnak kha cun a kun i vawlei lei hawh in a lu a khun i amah cu phun dangmi ka si cu na hngalh ko. Caang riatnak tu khan ka van rel ṭhan lai, ka ngaithiam u. Cun Boaz nih Ruth sinah cun ngai hmanh, ka fanu, lo dang i famua va suat awkah kal hlah. Hi zong hi chuahtak hlah sihmanhsehlaw ka ngaknu pawl sinah hin um peng ko. Annih nih an ṭuan liomi lo kha i zoh law annih hnu in zul tuah. Tlangval hna cu nangmah kha inn tawng tham lo awkah bia ka riah hna khah. Cun na ti a hal tikah ti um ah khan va kal law tlangval nih an thenhmi kha va ding ko tiah a ti. Cun a kun i vawlei lei hawih in a lu a khun i amah cu phun dangmi ka si cu na hngalh ko. Asinain kei cu na hei ka hngalh duh nakhnga zeicahdah na hmaiah mithmai ṭha cu ka hmuh ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw Boaz nih a leh i na va a thih ri in na pi cung i na tuahmi vialte cu tling tein an ka chimh dih ko. Na nu le na pa le na chuahnak ram na kaltak hna i a hlan i na hngalh bal lomi miphun sin i na rat hoi hna hi. Bawipa nih na tuah ciami cu in rul sehlaw Bawipa Israel Pathian a thlat i i dor awk i na rak fuhmi nih cun tampi in laksawng in pe ko seh tiah a ti. Ka hin dawtmi hna Ruth nih tangdornak lam ai thimmi te hi van zoh hmanh u law ti. Ruth nih cun dawtnak lam zulh kha ai thim i tangdornak lam zulh kha ai thim i zumhnak lam zulh kha ai thim cu ti. Ka hin tangdornak lam zulh ai thimmi kan hmuh khawhmi cu zeitin a ti? Hika zawn tiah hin vawlei ah a kun i ti vawlei lei hoih in a lu a khun i amah cu phun dangmi ka si cu na hngalh ko a ti. Kha keimah cu a niam tukmi ka si cu na hngalh ko ṭung. Keimah cu Israel mi ka si lo, Moab mi nu ka si ee. Na ka hngalh ko ṭung a ti. Keimah cu miphun dang ka si kha na hngalh ko ṭung. Tuak hmanh u law. Zeicahdah na hmai an mithmai ṭha cu ka hmuh ee ti. Zeicahdah na hmai cun mithmai ṭha cu ka hmuh ee ti. Khattelei ka chim si ahcun na ka chawnh biakmi hi ka phu lo ti khi si. Mah tluk i na ka chawnh biakmi hi kai tlak lo ti khi si. Mah tluk ṭha i chawnh biak ding hin ai tlakmi nu ka si lo, a phumi ka si lo ti khi si. Dawtmi na nang teh Bawipa sin i na rat tikah zei bantuk lungput in dah na rat ve? Bawipa, na dawtnak tingco ding hmanh a phumi ka si lo ti lungput he na ra maw? Bawipa na khamh ding hmanh an a tlakmi nu ka si lo timi lungput he na ra maw? Na thluachuah co awkah hmanh ah hin a phumi ka si lo timi lungput he hin Bawipa hi kan fuh maw? Asilo dah a tlak tuk pungsan in dah Bawipa hmai hin kan rat? Zei bantuk lungput in dah Bawipa sinah na rat? A biapi tuk. Pathian cu lenglei a zohmi si lo, thinlung a zohmi Pathian a si. Thil thum a zohmi si lo, zei bantuk brand dah kan i hruk, zei bantuk bek dah kan i bei, zei bantuk samke dah kan i meh timi a zohmi Pathian si lo. Zei bantuk lungput he dah a sin rat timi a zohmi a si. Cucaah cun zeitinti Salm nih a kekkuaimi thinlung cu Bawipa nih a hlaw lai lo ti. A kekkuaimi thinlung cu Bawipa nih zeitik hmanh a hlaw lai lo ti. Zoh law mah a chawnhbiakmi te hmanh kha dakaw zei ko dah ka va si i mithmai ṭha cu nangmah sinin ka hmuh ee kai tlak ṭung lo. Tuzan ah Jesuh min in kan nunnak i hlat ṭhan tuah hna usih. Bawipa hmai kan rat tikah zei bantuk lungput he dah kan rah? Bawipa, na vel hi ka phu tawk si lo. Na vel hi ka phu lo ee. Ngaihthiam ding hmanh ah hin ka phu lo. Dawtmi hna, Bawipa nih an ngaihthiam hi na phut tuk caah si lo hi aw. Ngaihthiam na phut tuk caah Bawipa nih an ngaihthiam mi si lo. Pathian a zaangfahnak le a vel a ngan tuk ruangah ngaihthiam kan si. Cucaah Bawipa sin na rat tikah zei bantuk lungput in dah na rat? Tangdornak thinlung taktak he na ra maw? A kekkuaimi thinlung he na ra maw? Bawipa ka phu lo. Bawipa ka phu lo. Na khamhnak he kai phu lo. Ngaihthiam awkah hin ka phu lo. Zei ko dah ka si in a ka ngaihthiam? Zei ko dah ka si keimah ca vailamtahnak na nunnak na pe? Zei bantuk thinlung he dah Bawipa hi kan rak fuh ve? Nih nih zeicahdah ramdang mi ka si? Keimah cu na ka hmuh tiah a ti. Ni nah nang teh zeitindah Pathian sinah na rat pi ve? Na rat ve? Caan tampi ah cu mu Bawipa hmai ah hin kan ra. Pathian sinah hin ti dawtmi hna lawmhnak bia kan chim hlan thluachuah hal kan i thawk cang. Bawipa, nangmah nih na ka hruai cah kai lawm tuk. Nihin ni tiang damnak na ka pek cah kai lawm tuk ti lawmhnak chim hlan in cucu ka herh ti kan i thawk cang. Ka in zoh hmanh u law dawtmi hna. Tuzan ah hin zaangfahnak le velngeihnak hmuh awkah kai tlak lo timi hi na cohlang kho taktak maw? Zeitin a ti? A van lehmi te kha ka van chim ta lai mu. Sihmanhsehlaw Boaz nih a leh i, Na va a thih ri in na pi cung i na tuahmi vialte cu tling tein an ka chimh dih ko a ti. Na pi cung i na tuahmi cu tling tein an ka chimh dih ko. Na nu le na pa le na chuahnak ram na kaltak hna a hlan i na hngalh bal lomi miphun sinin na rat hoi hna hi tiah a ti. Dawtmi hna, ruahchannak nei lo in dawtnak hi tuh ko. Bawipa nih a hmuh ko. Bawipa nih a hngalh ko. Thluachuah petu hi Bawipa a si. Mi nih an hmuh lo zongah poi lo. Mi nih an theih lo zongah poi lo. Ruahchannak nei lo tein Dawtnak kha tuh ko. Mi va daw ko. An sinin zeihmanh i ruahchan hlah. An ka pek ve la timi ruang zong va pe duh hna hlah. Dawtnak kha tuh ko. An theih lo zong na dawtmi hna nih an theih lo zong ah a poi lo. Bawipa nih a theih ah cu a za ko cu. Atu zong zeitin ti dawtmi hna na va a thih ri na pi cung i na tuahmi vialte cu tling tein an ka chimh dih ko ti amah nih a chimh ṭung lo. Ka Na nu le na pa le na chuahnak ram na kaltak hna i a hlan i na hngalh bal lomi miphun sin na rat hoi hna i Bawipa nih na tuah ciami cu in rul seh Bawipa Israel Pathian a thlatang i i dor awk i na rak fuhmi nih cun tampin laksawng in pe ko seh tiah a ti. Ka van lanhtak lai i Ruth dal thum ah khan ka van kal lai. Ruth dal thum cang khatnak. Cun a pi Naomi nih cun amah cu a thawh i, Ka fanu nangmah ca i a ṭhat nakhnga khuasaknak kawlpiak lo in maw kan um hnga? A ngaknu pawl he na va umnak Boaz kha ka rualchan a si lo maw? Zohhmanh, tuzan ah phuhri ah barli a zap lai. Cucaah i kholh law sathau i thuh law na hnipuan ṭha bik kha i hruk hna law phuhri ah cun vung kal tuah. Sihmanhsehlaw ei le din a dih hlan tiang mipa sinah cu i hngalhter hlah sihmanhsehlaw a ih tikah a ihnak kha i ngiat cun va kal law a ke kha va hlim law va it ve. Cun amah nih zei tuah awk kha an chimh lai tiah a ti. Cun anih nih na chimmi paoh cu ka tuah lai tiah a leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka hin dawh min ah Ruth nih nawl ngeihnak lam zong ai thim ee. Tawk lo a va a thi cang cu mu. Cu cu a va nu bia hi a ngeih khawh rih. Oh, keimah le keimah zong hi ka nunnak kei cu. Nina nu tampi dirhmun in ka van chim lai ti. Va le nu le nawl ngeih cu chim loin va le nu hi ai chawn kho lomi zong hi nihin an kan tam tuk. Nu le vialte hna Ruth nunnak nun cawng to sih. Na chimmi paoh ka tuah lai a ti. A va hmanh um ti lo. A va hmanh um ti lo na, na chimmi paoh ka tuah lai ti. Na nunnak fak pin i hlet ve tuah dawtmi hna. Hi lio caan ah hin Israel mi nih cun nunphung pakhat an rak nei. Nunphung pakhat an rak nei i cucu zeidah a si ti si ahcun nu Nu pakhat cu nuhmei a si i thilri a ngeih ahcun a chungkhar nih mu kha nu pakhat cu nuhmei a si ahcun thilri a ngeih ahcun a chungkhar neihniam nih khan cu thilri cu man fawi tein a cawk khawh i a chungkhar kha a zohkhenh khawh timi kha mah lio caan Israel mi hna nih hin phunglam pakhat an rak neihmi cu si le Ruth dal thum hi na rel dih cu ai ṭial dih nan tuzan cu caan ruang ah khan ka van rel dih lai lo mu ai ṭial dih i cu tikah hika zawn ah hin zoh hmanh u law Naomi kha Naomi nih cun ka a thawh i a ti cu mu ka fanu a ti nangmah ca i a ṭhatnak hnga a ti khuasaknak kawl piak lo maw kan um hnga a ti a ngaknu pawl hi na va umnak Boaz kha ka rualchan a si lo maw zoh hmanh tu zan ah phurhi ah barley a zap lai a ti cucaah a ti i kholh a ti i kholh law a timi cu sathau i thuh law nan hnipuan ṭha bik i hruk hna law phurhi ahcun vung kal tuah tiah ti ka hin Ruth cu a pi Naomi nih kholh a fial sathau nei thuh la ti cu hnu ah na thilpuan nei hruk lai a ṭha bik kha nei hruk lai ti kha ka hin kan van rel a si ahcun Naomi nih Ruth hi ṭamh a fialmi a lo ngai. Dawh le ṭamh a fialmi a lo ngai. E dawtmi hna hika hin biatak a um. Naomi nih Ruth cu lenglei dawh kha a fialmi si lo. Kholh a fialmi le sathau thuh a fialmi le na thilpuan ṭha bik i hruk a timi cu lenglei dawh a fialmi si lo. Lenglei dawh a fialmi si lo. Asinain a sullam cu Ruth kha ka fanu a ti. Zeitinti nangmah ca ṭhatnak a ṭhatnak hnga khuasaknak kawl piak lo maw kan um hnga ti cu mu a fialmi cu na nuhmei hnipuan ka phoih cang ti kha si. Nuhmei na si ti lai lo. Na nuhmei hnipuan kha phoih. I kholh na thil lakah ṭha bik kha i hruk. A ruang cu ka zawn ah hin Naomi nih Ruth cu lenglei dawh kha a fial lo. A sullam cu Ruth kha na nuhmei hnipuan kha phoih tiah a ti. Cu hnipuan nih a langhtermi cu ngaihchiatnak, fahnak, sunghnak vialte kha phoih cang. Phoih cang. Zeicaah a hlan thil sining he cun hmailei na ser kho lai lo ti. Dawtmi hna, na nun hlun ah na um peng ahcun nunnak thar na ngei kho la lo. Na nun hlun ah na um peng ahcun nunnak thar na ngei kho la lo. A hlan thil sining he hmailei kal khawh si lo timi kha Naomi nih fiang te hngalh caah khan na nuhmei thilpuan kha i phoih ti kha a chim duhmi cu si. Ka hin dawtmi hna tuzan ah hin ti Pathian nih na dirhmun ah rian a ṭuan lai ti na hngalh caah hin na hngalh ko ahcun atu ah zei bantuk dirhmun dah na um ti ka hngal bak lo mu. Nan atu na dirhmun ah hin ti Bawipa nih na nunnak ah Bawipa nih thil a ṭhatnak lei in ka cung ah hin rian a ṭuan lai ti na hngalh ko ahcun ya ngaihchia na um peng rih. Bawipa nih ka tonmi a ṭhatnak len a ka merpiak ko lai ti hi na hngalh caah na hngalh ko ahcun ziah atu ah hin thangṭhatnak puan i hruk awkah timhcia tein na um ko lo. Atu ah na zaw maw dawtmi hna ah Bawipa nih a ka damter lai ti na zumh ko ahcun ziah atu hin kai lawm tiah na ti ko cang lo. Ka chimmi nan tlai kho maw? Atu na pum cu a zawtnak um sinan Bawipa nih a ka damter lai timi nei ruahchan ko i na zumh ko ahcun ziah atu ah hin ti Bawipa kai lawm tuk nangmah nih na ka damter lai ca kai lawm tuk tiin khin zeidah kan hngah? Oh, zeidah kan hngah? Bawipa nih a tuah lai ti kan zumh ko ahcun i timhcia ding si ko lo maw? Ah, ka van chim ko lo. Kai lawm tuk caah khan atu thlacamnak tla ah khin thlakhat ah khin a zarh khatnak paoh khi crusade kan nei i mah khi kan nau le tete khi kai sawm tawn ve hna i anmah zong thazaang laknak hlasaknak te khi si. Nikhat cu thla ka cam i ka thinlung ah khan laksawng pek ding te khi a rak ra i mah kha laksawng kha ka pek. Laksawng kha ka pek le a hmaithla zong kha ka sawm ṭhan. Mah kan naunu kha a hmaithla zong kha ka sawm ṭhan le mah kha laksawng ka pekmi kha an i a rak duh tukmi rak si rua lo. Le mah kha a duh tukmi a si lo ti cu zihmui kha si le ti zihmui cu keimah zong kha ka van ruat kho deuh lo. Keimah palh si ko. A ruang cu zihmui cu rim kan duhmi te ka um ve cu ti. Mah kha Nan a hmaithla kha cu lih lo ti cu ka chim ko la mu pek ka tim ti lo. Aw a ruang cu hi kannih cu ministry si ko caah khan ti kanmah zong khi volunteer te pumpe mi kan si ko caah khin hla rak sa mi zong khi i volunteer ve ko na se ka ti le mah kha caah khan kanmah zong lah kha lo te khin kan tuan caah khan anmah zong kha Bawipa caah cun an aw zai kha khi mang ve ko hna seh ka ti caah khan a hmaitla kha cu pek ding kha kai tim ti lo. Ka kan naunu pakhat nih khan ku meng a ka ti hoi ka ti a rak phan ṭhan cang vai mu a ka chimter a ka ti keimah kha a ka chimter le o atu tan cu ku meng nih vai laksawng a ka pek te la le a ka pek te te case ka duh deuh tiah ka ti la a ti le atu kha ai nuam ngai ko ka ti le ka kha cu pek lo awk a ṭha bak ti lo. A ruang cu a rak i lawm cia cang tikah kan pek lo awk hrim ṭha ti lo. Ka ka chim tukmi um. Bawipa nih a ka tuahpiak lai ti na zumh ko ahcun na hmuh rih lo hmanh ah i lawmh cia khawh si ko lo maw? Bawipa nih a ka damter lai ti na zumh ko ahcun na pum i zawtnak um bu hmanh ah Bawipa thangṭhat khawh si ko lo maw? Na nunnak a buaibainak na ton hmanh hi buaibainak chung Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuan lai ti na zumh ko ahcun Bawipa thangṭhat khawh si ko lo maw? Zeidah na hngah? Zeidah na hngah? An damter hnu lawng i lawmhnak chim ding maw nei tim? Bawipa nih na buaibainak an tawlrel piak hnu lawng maw Bawipa thangṭhat dingah na tim? Atu ah tuah khawh si ko lo maw? Dawtmi hna, zeidah na hngah? Na thlacam Bawipa nih an leh hnu lawngah maw Bawipa kai lawm ti na chim a hau? An leh hlan zongah Bawipa ka thlacamnak ka theihpiak cah kai lawm tuk ti chim ngah ko lo maw? Ka thlacamnak ka leh lai cah kai lawm tuk ti chim khawh a si ko lo maw? Dawtmi hna, Bawipa kai lawm tuk ti chim hi hngah a hauh ṭung lo. Zeicahtiah zumhnak kan timi cu atu ah kan zumh, atu ah kan tuah, atu ah kan hmuh. Zumhnak kan timi cu hmailei ah si lo, atu ah, atu ah, atu ah ti khi si. Atu bak ah kan zumh, atu bak kan tuah, atu bak ah kan hmuh. Ah, thaizing ah ka tuah te la, kiptu ah ka tuah te la ti khi si lo mu. Atu bak Bawipa nih a ka damter lai ti na zumh ahcun atu bak han nei lawm kho ko ti ka chim duhmi si. Hngah a hau lo ti kha ka chim duhmi cu si. Ka cucaah cun dawtmi hna, Bawipa nih a tuah dingmi thil caah hin thangṭhatnak pe cia ko cang ti kha Jesuh min sawm kan duh hna i Bawipa kei lawm ti hi thok zungzal ko hna usih. Zeicahtiah na nun hlun cu a dih cang. Khrih nih na nun hlun kha a ruat ti lo. Na sining hlun kha a dih cang. Khrih nih dawtmi hna na sining hlun kha a ruat ti lo. Efesa dal li van kau ta usih. Efesa dal li Efesa dal li Caang 22 ka rel lai. Efesa dal li caang 22. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Zeitinti ka hin dawtmi hna nan rak nun tawn ning an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u law a ti kha. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Ka hin dawtmi hna Ruth cu a ram hlawt awk caah le a hlan a Pathian hna hlawt awkah khan timhcia a rak si timi kan hmuh khawh. Cu lawng hmanh si loin Pathian khuakhannak lamhruainak zulh awkah khan timhcia tein a um ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Ka van nolh lai. Ruth cu a ram hlawt awk caah le a hlan i a Pathian hna hlawt awkah khan timhcia tein a rak nung i cu lawng hmanh si loin Pathian khuakhannak lamhruainak zulh awk zongah khan Ruth cu timhcia te a rak si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Hika zawn ah hin tuzan ah bahal kan duhmi hna cu nang teh na sualnak ngol awkah timhcia na si ve maw? Na taksa duhnak vialte kaltak ding an tuzan hi timhcia na si maw? Na nun hlun vialte kaltak dingah timhcia na si maw? Tuzan ah Jesuh Khrih zulh dingah timhcia na si maw? Bawipa nawl ngaih dingah timhcia na si ve maw? Ti kha tuzan ah kanmah pumpak zong i hal ve hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeicahtiah dawtmi hna timhcia na si ahcun Jesuh cu nangmah le keimah cohlan awkah timhcia a si ve. Na nun hlun vialte, na sualnak vialte kal awkah hin timhcia na si ahcun Bawipa Jesuh zong nangmah cohlan awkah hin timhcia a si ve ti kha philh hna hlah usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna atu ah hin Bawipa sinah i pe ko. Tuzan ah hin Bawipa Jesuh hi i thim ko. Bawipa Jesuh i thim ko. Peter nih Bawipa ti Nangmah sin i kan rat lo cu khoika dah kan hei kal hnga ti. Nangmah sinah dah kan rat ko lo cu khoika dah kan kal hnga ti. Cu bantuk in tuzan ah hin ti Bawipa Jesuh sin dah lo ahcun khoika dah ka kal hnga ti bantuk in tuzan ah hin Bawipa Jesuh sinah nunnak i pek ding ah hin dawtmi hna duhthimnak tuah ve ko hna si ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nunnak cu duhthimnak a khat. Nihin ni na duhthimnak nih hin na hmailei vialte bia chim te lai ka ti. Ka ka tatte ka van khang hmanh lai mu. Atu ah khin ah oh nihin ah hin hi dirhmun ka phakmi cu Bawipa a vel thawng in a si. A pahnihnak cu duhthimnak nih hi dirhmun a ka phakter ve. Malaysia ka rak um ah hin Bawipa hi kai tong. Bawipa he kai tong i Times Square ah khan rian kan rak ṭuan i kan rian khi zingka pakua in zan pakua tiang bak rak si. Zingka pakua in zan pakua tiang a rak si i zarhkhat ah khin nikhat khi off day rak si. Bawipa he kai ton hnu si mu. Zarhkhat ah khin nikhat off day si ka hawile nih khin an ka timi cu ah nihin cu cinema zoh ding si an ka ti. Times Square kan rianṭuannak cungah si ko cu a cung le tangah um le atu tu cu a cung cu pumhnak ah an hman cang i ti. Mah lio ahcun cung he tang he khin cinema rak um i cinema kan zoh hna la thai cu kan vak hna la an rak kan ti. Na duh maw tiah cun ka duh. Na huam maw tiah cu ka huam. Na ka lawi le kai ruat. Kai ruahmi cu aw thaizing hi nikhat ka off i mahi nikhat ka off ah cinema ka zoh hnga i tangka zong ka dih hnga ka caan vialte zong kha cinema ka hei zoh hnga i cucu taksa ca cu a nuam ngai ko e zing kha ngei va ṭhut i zoh cu a nuam ngai ko e ka thlarau ca in zeidah a ṭhathnem timi khi ka ruah le a ṭhathnemnak khi a um lem lo tangka le ka hei dih la ka caan vialte le a dih la ka ti ka ruah te ah salo mah nak cha in cun ka kal lai lo cinema zoh ah ka kal lai lo thaizing tu hi rianṭuan pa cu duh ning Bible zong rel khawh si lo cu ti mah ruang thaizing tu hi Bawipa he caan ka la la ka rak ti na duh maw ti cun ka duh ve ko nan ka hawile tu kha a ka si kho ṭhan la lo hi ka ti cucu duhthimnak te ka si ko a um le Malaysia cun khuami khuami khin picnic kan ti ko la cu ti tiva ah khin kal rak si kambok timi ah khin mino in kan rak kal hna i kei zong mino ah khan upa ka rak si ve caah khan ka rak kal ve. Ka rak kal ve i nuamhnak tete khi si i mah lio cu ti Bawipa kan rak hngalh lo tuk ah hin nuamhnak hi i soi rumro ka si le. Mah kha Pathian dawtnak kan chung i um hnu ahcun ti khi kanmah nih mi soi cu chim lo ti mi an soimi hmanh khi khi a ngeih a har tuk cang. Pathian nih amah muisam ka nge a sermi hna van soi kha cu ti. Mah kha kan van phan i kan phak bakin thlacamnak te khi kan van thok. Mah khan kha nuamhnak kan van tuah hna la an van ti cu khua ka hoi cang. Hmun a king deuhmi te khi ka kawl cang. Mah khan Bible te kha ka bek te ah khan ka rak i put le ka kawl le anmah hi ai hlatnak deuh ah khin ka va kal le maka ahcun ka va ṭhu le Bible ka va rel le thla ka va cam. A hnu ah khin ka rak kir ṭhan. Zeidah ka chim duh ti si ahcun nifatin te hi duhthimnak kan nei peng ti khi chim ka duh. Thlacam maw nei thim lai asiloah taksa nuamhnak lamkal dah nei thim lai timi cu nangmah duhthimnak si. Nan na duhthimnak nih khan na hmailei bia chim te lai ti kha rak philh hlah. Atun sualnak zong nei thim khawh ko e. Pumsa duhnak sualnak tuah zong nei thim khawh bak nain dawtmi khat tiang ah a dih te la lo kha a phi um te la kha consequence um te la kha. Na duh thimnak nih na hmailei ah khan bia a chim te lai timi kha kan philh lo dingmi kha a biapi tuk. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin keimah pumpak in cun Bawipa Jesuh hi i thim ko hna si ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan ah hin na nun hlun vialte kaltak awkah timhcia na si ve maw? Na taksa duhnak vialte kaltak awkah timhcia na si ve maw? Timhcia na si ko ahcun Bawipa Jesuh cu nangmah cohlan awkah hin timhcia a si ve ti kha kan philh lo dingmi a biapi tuk. Kha dawtmi hna, tuzan ah Bawipa Jesuh sin i pe ko. Jesuh nih cun vailamtahnak kha ai thim. Cucu nangmah an dawt tuk caah a si. Jesuh nih cun vailamtahnak kha ai thim. Cucu Bawipa nih an dawt tuk caah a si. Nangmah kha an thim. Bawipa Jesuh nih nangmah an thim. Tuzan ah na thim ve lai maw? Dawtmi hna, Pathian nih zeitluk in dah an dawtnak hngalh na duh cun vailamtahnak zoh ko. Bawipa Jesuh dawtnak hngalh na duh cun vailamtahnak hi zoh ko. A kaa lawng in an daw lo. Bawipa Jesuh nih cu a kaa lawng in an daw lo. A nunnak pek in an dawt. Zoh hmanh, Calvary vailamtahnak zoh law zeitluk in dah Bawipa nih an dawtnak cu na hngalh ko lai. Cucaah cun Bawipa nih vailamtahnak ai thimmi cu nangmah an thim. Cucaah tuzan ah hin Bawipa i thim ve ko ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, duh thim dingmi na ngei hi aw. Ruth nih zumhnak le toidornak le dawtnak lam cu ai thim bantukin Bawipa ai thimmi si ko hna usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. Dawtmi hna, Bawipa nei thim ruangah khin te na sunghmi khi a um men ko lai na mu, a taktak cu kan miak deuh. Atu ah khin Genesis ka rel ah khin te Eve le Adam nih Bawipa nawl ngaih rak i thim hna selaw kha thingtei pum khat ka don sungh ko la cu. Si ko lo maw? Eve le Adam nih khan Bawipa zumh le Pathian bia zumh le Bawipa nawl ngaih kha rak i thim hna selaw an sunghmi cu thingthei pum khat kha si ko hnga. Sinain dawtmi hna, anmah duhnak an i thim caah zeizong vialte an sung dih. Bawipa kan i thim ruangah hin cikhat te cikhat te kan van sunghmi cu um ko lai nain a hnu ahcun a miak lawng te si. A sung bak lo. Bawipa Jesuh zulh hi a sung bak lo. Keimah pumpak in ka chim ahcun mu Bawipa Jesuh zulh hi a sung lo. Kan herhmi hi Bawipa nih a khan dih ko. Khuaruahhar bak hi si. Zeizong vialte hi Bawipa nih a khan i dawtmi hna, Salm 23 hi ka nunnak ka phuan pengmi si. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun tu pawng ah a ka hruai. Kha ka van in chim ko hna la mu. Kha atu ah khin thlacamnak tlang um khi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kan van hngalh tikah khin oh Bawipa duhnak zulh cu kan i thim ve. Bawipa duhnak zulh cu kan i thim i kan va phan i maka cun atu khi cu Bawipa zaangfahnak HEB i suh si tete khi Laimi tete nih an van ṭuan i atu cu kan pawngkam ah khin dawng nga dawng ruk an hong um ve cang. A hlan ahcun kanmah le dawng khat dawng hnih lawng an rak si. Mah ahcun i ka hei chim ko ahcun ti Kawl dawr zong um lo, Lai dawr zong um lo. Walmart le HEB kha si ko mu. Ka ti cu sia vel sinah khan oh ka dawt atu bak ah hin mu atu Laimi nih kan thahmi cawsa te khi cawsa te hi ei ka cak tuk e ka ti cawsa te khi ei ka duh ngai ka ti cawsa cu um ko cu cawk khawh si ko cu a ka ti asilo ah vai an thahmi te khi ka ti an thahmi te khi van chum hna selaw mi khi te khi din le ei ka duh ko e ka ti ah mah kha kha cu um lo cu a ka ti le a si eh ka lung chung khin mah tlang kan um ruang ah hin si ka ti ka lung chung te khi mu eh mah tlang um hlah usih law Laimi umnak in um si Laimi cu khi saṭawm an ti maw oh saṭawm oh sahrawm oh an thah hnga le ah kan ei khawh ko ngai mei tlang hi zeihmanh zong um lo ti bantukin chikkhat te khi cu ka van ruat i mah khan thla kan cam thla kan cam ma cu ke chim ah khin ningzak zong si mu cu duhmi or kong hna cu ti khi kan pulpi hmai khin ka ṭhu le thla ka cam le ka pa ka ti bawipa ka mu ka pa ka ti cawsa thahmi te cu e ei bak ka duh ko e ka ti thla ka cam ka duh ko e ka ti hong ka ngaithiam ko mu ka duh ko e ka ti mah kha ka thlacam mi kha a rak theih caw siavil nih a rak theih a lung ka ṭha lo tuk i kan hei lawi khin a phone khin khoika thla cawn thah hnga timi kha a zoh a zoh le thlacamnak tlang khin nazi pahnih ei hlatnak ah khin cu thahnak um la a zoh le vei kan va thah ko la te a ti cu tluk i ei na duh ahcun a ti le a man kha van zoh le thongkhat ring lo si caw pakhat ah khan a fak tuk ṭhan te mah kha cu van um ko rih selaw ke a chiahnak zong hau cu ti oh mah ahcun refrigerator hme te kha kan inn chung i ei hungmi cu si caw thah ahcun a chiahnak zong kha a hau i a thah zong a chiahnak kan nei lo te a si ahcun hodah hawi an um hnga hawi he khin hrawm in khin an um hnga kan ti atu kan chim bantuk sa kan theihmi zong khi an tam tuk rih lo mah lio ahcun a si kho ṭhan lo tiin khan kan dihter khan a thaizing ah khan Bawipa nangmah kan thim ca dawkaw mu ka ei khawhmi zong hi ei lo ting ka um ko hi ti khin thla cu ka cam ṭhan thla cu ka cam ṭhan i zan lei sang khi si pumh khi kai thawh pumh khi kai thawh biak te hi ka zal te khi kai bei le biakinn ni kal kai thawh cun truck khi a rak lut le thlacamnak tlang cun truck khi a rak lut le thlalawng ka kha an van on le hitin an van ka piah le ka lung chung te khin Laimi cu sikan kan nei lo i chon ta lo in room a um ta ma um ta lo ti hin an rak ra ko lai te a ka ti i Bawipa si zong ngaihthiam ka hal ṭhan mu ha ka ti ka zoh ko hna an van hitin an van ti ṭhan i eh zeidak si ko lai ka ti ka va kal i ngakchia hin si ah minung pakhat hrawng an chia ah hin cun room zong um ko la ka hei ti ṭhan ka va kal i siama mengku na kan thei ti maw an ka ti le ka van zoh hna i eh ka theih maka ka hi ka hin te hi kan ka pa Dr. Ceu Lian Thang te bu Khrihfa bu nih hin nu bu cawnpiak an rak ka sawm bal i mah lio cun kan u nu pahnih nih hin a fa khi a kal ding si cang nain a kal rih lo a dir rih lo a kal rih lo makha a lungre a thei tuk i thlacam kha an rak ka fial bal makha bawipa nih a damter makha an i lawm tuk le bawipa sin lawmhnak chim ah khan thlacamnak tlang rat an i tim mah ah khan thla an rak cam a tawifian an nu kha mu an nu kha thla rak cam i bawipa nih khan a thinlung ah khan caw nan thah la le vai thlacamnak tlang ah nan va phurh hna la tiah khan Bawipa nih a chawnh le a lau tuk le an pa kha suhsi tuahnak rak lawi le ah kan pa bawipa na ka chawnh le caw nan thah lai i thlacamnak tlang ah nan va pek hna lai tira ti lai a si la lo cu bang cu si la lo a ti mah khan thla kha ka cam ṭhan te thla kha ka cam ṭhan te hi mah cu ka thinlung bak ah khin caw nan thah la le vai nan pek hna la timi kha a rak ra ṭhan te ah vai a rak ra ko vai tuzing kha suhsi tuan deuh ah bawmtu kha ka chimh hna ti va leih u law ma cun caw nan that la le nan thah dih in kan kal ko la tiah ka ti ti le mah khan kan pa nih aw a si ahcun ti le zingka ah tiah suhsi cam va leih lam khan caw cu an va that caw cu an va thal an rak tlun in khan a ruh a tit kha an rak ṭhen le ziplock tete khin an rak chia dih le an rak put put an rak i ti motor tlawmpal an mong ah khan ma cu an nu thinlung ah khan Bawipa nih khan bia a ruah ṭhan ka ti ko la mu ah vai a chiahnak nan cawk piak chih hna hau a sa lawng kha si lo kan a chiahnak zong nan cawk piak chih hna hau tin ti le mah khan freezer zong cu an van cawk chih le a caw lawng hlah freezer a chiahnak zong kha truck in cu an rak ra le an rak put chih an rak put i an rak lut i ah na kan thei maw an van ti te khan ka van zoh hna te khan zoh hi ka fa te a kal cang hi a ka ti thla na rak cam piak mi te ka si bawipa nih a kalter cang hi a ti a rak ra le a kal tuk ning hi ai chok le kan nih thlacamnak tlak khi mehe te kan zua ve cu mehe lei ah khan ngakchia cu mehe an duh tuk a bak kal anu nih zoh hi a kal tuk le tlaih awk zong ṭha lo ti le a va dawi le pate thla kan cam ta la ti le a auh le ma khan ka khuaruah har tuk hmun um maw ti si ko nan inn leng ah freezer chiahnak hmun um maw ti si ko kan inn leng cu hei lawng ko cu mu aw a lawng ko ko ti me zei men tuak ka ti ka lungpiang kho lo he freezer kan hun la an ti an van ṭhumh ma cun pung khan an van ṭhumh ko ha caw kan caw sa kan caw kan thah le kan i put hna ti kha si ka zo e ti ka mitthli tla thluahmah Bawipa Ka thlacamnak hme te hmanh khi maw na ka leh le ka thinlung te i aw kei ka va ṭam hal te ka timi te hmanh khi maw theih piak lo na ka um lo i na ka theih piak i na ka tuah piak e kai lawmh tuk nak khi mu ah khan an van chia i ma thla te cu kan cam ta i ma khan an nih kha an lawi i kha tatta cu ka van kha i caw cu a khat caw sa cu a kha bak a khat ka zoh i Bawipa kai lawm tuk mah thluachuah na ka pekmi hi ka hrawmh ve hna la ka ti ka lak i pastor nu te kha ka pek ve hna a dang leng lei i a rak i pum ve mi tete zong kha ka pek ve hna i ka chim duhmi cu a dawtmi hna Bawipa kan i thim ruangah hin chikkhat te cu kan sunghmi thil a lomi khi a taktak cu kan sung lo ee ti kha ka chim duhmi cu si Bawipa nih hin ti a tuah khawh dih ko. Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo i tuzan ah ka van chim ah ti caw sakong chim cu nih zong a chuak ngai ko lai nain Bawipa tuah piakmi thil a si ve caah hin e tette khan lawng kum khawh lo caah hin ka khan mi te si e timi te kha nan sinah tette khan kan duh kan dihlak ta cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.